Ассаламу алейкум, гьуьрметлу БТВ-дин телетамашачияр! Къенин йикъалай башламишна БТВ каналда вацра кьве сеферда эфирдиз экъечӀзавай КИМ тӀвар алай милли вишандин студияди тешкилнавай Девирдин гъетер лезги чӀалалди кьиле тухузвай передача куь фикирдиз гъизва. Девирдин гъетер передачада чна чи халкьдин баркаллу рухвайринни рушарин агалкьунрикай квез суьгьбетда ва абурухъ галаз гуьруьшар кьиле тухуда. Гьар са инсандиз Аллагь Таалади мез ганва. Вич хьтинбурухъ галаз рахун, вичин фикирар, мурадар дуьздал акъудун, вичикай масадбуруз хабар гун паталди. Халкьди чӀал ганва, вич маса халкьариз ашкара авун, вичин бине, гьакъикъат тестикьарун патал. ЧӀал ава, халкьни ава, чӀал амач, халкьни амач. ЧӀалахъ галаз гьар халкьдихъ маса халкьарин арада вичин кьилдинвал, тӀебиивал, тамамвал, кьетӀенвал субутзавай чешмеярни ава. Абурни культура, литература, искусство я. И пуд лишанди халкь цавуз акъудзава, халкь халкь тирди субутзава. Культурани, литературани, искусствони, яшайишдин шартӀарни, къанун-къайдаярни арадал гъизвайбур инсанар я: художникар, композиторар, писателар, муаллимар, экономистар, артистар, юристар ва мад, мад, мад. Вири дуьньяда халкьдин тӀвар тарихда твазвай устадриз, алимри, баркаллу ксариз гьуьрмет ийизва. Абурун тӀварар къизилдин гьарфаралди кхьизва. Ша чнани чи устадриз гила чан аламайлани гьуьрмет ийин. ГьикӀ лагьайтӀа абуру чи уьмуьр вилик тухунин шартӀарик чпин пай кутазва, халкь халкь тирди тестикьзава. Чи передачани Девирдин гъетер гьа ихьтин баркаллу рухвайрикай жеда. СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай лезгийрин гьукуматдин музыкадинни драмадин театрдин баркаллу коллектив вири девирра лап четин шартӀарани бегьерлудаказ кӀвалахдай цӀийи къайдаяр жагъуриз, гъалибвилерин ва магълубвилерни галай мураккаб рехъ фена. Гъалибвилер лагьайтӀа ада вичин хсуси яратмишунин девлетлу тежрибадалди къазанмишна. Хайи халкьдин руьгьдиз вафалудаказ къуллугъна. Гьа ихьтин вафалудаказ хайи халкьдин руьгьдиз яргъал йисара къуллугъ авур, Ахцегьа 1905 лагьай йисуз лезги театр тешкилай режиссёр ва драматург, рагьметлу Идрис Шамхалован, театрдин кьилин режиссёр, Россиядин Федерациядин лайихлу артист, рагьметлу Багъиш Айдаеван, Россиядин Федерациядин халкьдин артист, рагьметлу Мурадхан Къухмазован, Россиядин Федерациядин халкьдин артистка Шемси Къухмазовадин, Россиядин Федерациядин лайихлу артист, рагьметлу Абдулкъадир Сайдумован, Россиядин Федерациядин лайихлу артист Абдурашид Махсудован, театрдин художественный руководитель, Россиядин Федерациядин лайихлу артист Эседуллагь Наврузбегован, Дагъустан Республикадин халкьдин артистка Дурия Рагьимовадин, Дагъустан Республикадин лайихлу артистка Халисат Буржалиевадин, Россиядин Федерациядин лайихлу артист Абдул Гьабибован, Дагъустандин халкьдин артист Ибрагьимхалил Рамазанован ва масабурун баркаллу тӀварарин жергеда Дагъустан Республикадин лайихлу артист, гьукуматдин лезгийрин муздрамтеатрдин режиссёр-постановщик Мирзабег Мирзабегован тӀварни ава. Алай йисан октябрдин вацра Дагъустан Республикадин Президентдин указдалди Мирзабегов Мирзабег Къадировичаз Дагъустан Республикадин халкьдин артист лагьай гьуьрметдин тӀвар ганва. Чна квез чи передачада Мирзабег Мирзабеговахъ галаз авур вичин уьмуьрдикай, яратмишунрикай ва театрдин къенини гележегдин кӀвалахдикай авур суьгьбетдиз ва лезги театрдин машгьур артистри адакай лагьай хуш келимайриз килигун теклифзава. Агалкьун Мирзабег стхадиз мубарак авун патал чун къе театрдиз атанва, лезги театрдин дараматдиз, ва Мирзабег стхадихъ галаз са ихтилат ийиз кӀанзава, квехъ галаз танишариз кӀанзава Мирзабег стха, адан яратмишунрихъ галаз, адан кӀвалахдихъ галаз. Ва мад муькуь ихтилатарни чна уьмуьрдиз хьанва. Мирзабег стха, заз чиз, вахт зун лезги театрдиз кӀвалахиз атайла, 79 лагьай йисуз, куь гьа арада Бакуда кӀелна хтанвай вахт я. 32 лагьай йисуз хтана чун. Гьа арада за театрда кӀвалахиз Король Лир чна инал исятда чкилариз килигайла, Король Лирдик зунни квай тир. Заз куь гьалай кьулухъ чизвайди я. ГьакӀ хьайила заз пара хуш я, къе квез ихьтин чӀехи тӀвар ганва, квез мубарак хьуй. Генани чӀехи дережайрихъ агакьрай, яни Россиядиз заслуженный артист, и халкь артист гьа дережайрин куьн агакьрай, квез гьахьтин тӀварарни гурай, документар гьазурай чи чӀехибуру. Ахпа заз куьн пара хъсан инсан, хъсан актёр хьиз чизва. За куьгай тӀалабда, чи телезрителриз куьн чизвач, гьелбет. ГьакӀ хьайила са куьрелди куь биографиядикай гила, куьн гьи хуьре хана, гьи районда я, гьадалай башламишин чна. Чухсагъул, цӀуван хийирар, гьуьрметлу тамашачияр, зун гзаф шад я къе чаз чи азиз тир мукьвал инсанар мугьман хьуниз. ГьакӀ хьайила, гьелбет я, за вири стхайриз, заз мубарак авур стхайриз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Гьелбетда, къенлай кьулухъ чун чалишмиш жеда халкь патал, жуван ватан паталди, вири жуван чидай вилелди, жуван къуллугъ лагьана жуван халкьдиз. ГьакӀ хьайила, сифте гьинай, гьелбетда, дувулар чи хизандин, Кьасумхуьруьн райондин КӀелерин хуьр авай тир, ван ЯркӀи дереда. Ана исятда хуьр амач, гьелбетда, хуьр куьч хьана, исятда Уружбадал куьч хьана, Уружбайрин хуьрел куьч хьана, гьана яшамиш жезва чи мукьваяр, дидеяр, абур гьана яшамиш жезва. Ну, жув гьа ЦӀигърин юкьван школа куьтягьайдалай кьулухъ ахпа чна Тагьирхуьрел кӀелна. Тагьирхуьрелай кӀелайла за ахпа Бакудиз фена, Бакуда искусстводин институт авайди гьана, Мирзагъа Алиева лугьудай артист, драмадин, кинодин гьа факультет куьтягьна 72 лагьай йисуз. Ахпа сразу хтана чун гьана Дербент шегьердиз, Дербент шегьерда лезги театрдин са 82 лагьай йисалдини кӀвалахна артиствиле. Ну, гьикӀ кьуна, тӀа вуч кьуна чна ахпа ихтилатар, за куьрелди жуван автобиографиядикай ихтилатзава, ахпа 81 лагьай йисуз зун и чи министерстводи ракъурна Москвадиз кӀелиз, государственный театральный искусств имени Луначарского лугьуз Москвада ГИТИС авайди, гьана кӀелна хъувуна за режиссёрский абур. Гьана хтана гьадалай кьулухъди къенин йикъалди за лезги театрда, жуван лезги халкьдиз къуллугъ ийизва, лезги театрда режиссёрвиле кӀвалахзава, тамашаяр эцигзава. Им къучу ихьтин зи творческий рехъ я зи гила театрдихъ галаз, искусстводихъ галаз. И куь хтай вахт тунда лезги театрда режиссёрвиле кӀвалахзавай Багъи Шейдаева. Багъи Шейдаева, рагьметлу Багъи Шейдаева. Куь жегьил артистар, гьелбетда, кӀвалахар абуруз ван хьана кӀелзавайди, лезги тамашаяр къалурзавайди чи режиссёрриз. И чкадал хтайла куьн гьикӀ кьабулна, квез исятда хъсан ролар ганани, тамашайрик кутуна куьн исятда, гьикӀ фенва кӀвалахар? А касдин тӀвар кьурла гьамиша заз зи бубадин тӀвар кьур хьиз жезвайди, регьмет хьуй вичиз, вичин руьгьдиз регьмет хьурай Багъиш Мустафаевич Айдаеваз. Ам инсанвилин патахъай, пешекарвилин патахъай гзаф зурба кас тир. Адаз гьар са касдихъ галаз рахаз чида. Гьар са касдин характер сят чир жедайди, ам чӀехи психолог тир. ГьакӀ хьайила зун гзаф шад я гьадахъ галаз са тӀимил вахтунда кӀвалахнатӀани, кӀвалахна гьадахъ галаз. Гьада вад йисуз зун ракъур тийиз хьана армиядиз тваз ина, ну, зун гзаф хуш тир, ада вуч лагьайтӀа, актёр хьиз, за тамашайра гьа, ну, къведайла главный ролар къвезвай тир, ну, за гьа, амани, институтда кӀелдай вахтунда эхиримжи курсарани, иниз хтайлани, сифтени-сифте чна эцигзавай чӀехи фестиваль яратмишнавай Махачкъалада, Мутлакъ лугьудай тамаша авай тир Марлена. Значит, гьа тамаша эцигун паталди, ада са кӀани ахъа тийиз зун иниз. Хтайла сифте Пери халум кутун хъувуна, вири тамашайриз за хьиз ахъа тийиз. Физ минетар ийиз военкомдиз, минетар ийиз ахъа тийиз. Ну, гьам гзаф вич хъсан пешекар тир. Ада эцигай Къази Мегьамед, ада эцигай ихьтин вуз тӀварар кьадач за спектакль. Абур чи лезги театрдин къизилдин фондуниз фена амай спектакльяр я, гьакӀ хьайила вичиз регьмет хьурай, гзаф шад я. Гьа гьадан несигьатар, гьадан тарсар гайи зи рикӀелай садрани алатдач, ам зурба инсан тир. Гзаф хушвилел за гьамиша адан рикӀелай хкизва. Вот Куьне актёрвал ийиз, актёрвилин курсар кӀелна хтана, сегьнеда артист хьиз къугъвана, куьн са шумуд йис хьана, шумуд йисуз къугъвана куьн артиствал я? Валлагь, гьикӀ лугьун кӀанда, са 14 йис хьана. 14 йисалай, заз чиз, 14 йис къведалди куьне фикирзавай, заз чиз, режиссёрвиликайни. ТахьайтӀа фикир тийиз хьанайтӀа, куьн режиссёрвилихъ ялдачир, художникдиз, са-са режиссёрри эцигдайла пьесаяр, сегьнеламишдайла, вичин акунар, вичин кьатӀунар аваз, вичи са дегишвал кутаз, вичи са вуч ятӀани бегенмиш жедайла, актёр физвайди я ихьтин муькуь дережадиз хкаж жез кӀанзава режиссёрвилин. Конечно. Заз чиз, куьнни гьакӀ хьана, и режиссёрвилихъ ялна куьне. Жез хьайитӀа, адакай са куькӀуьрелди лагьай жеда, ахпа кӀелиз фена, вучна, гьикӀ давамарна пешекар режиссёр хьун патал. А йисара чна 37 лагьай йисуз ятӀа лугьуз Намус тамаша эцигна, Намус вири кӀелна жеда. Да. Гьа тамаша эцигна чна Махачкъалада къалурдай вахтунда зун Сейран къугъвазва, Сейранан рольда къугъвазва, чи заслуженный артист России Махсудов къугъвазва Рустам рольда. Ахпа Мурадхан Кухмазов къугъвазва Бархудар тир, Сейфедин къугъвазва дублёр. Значит, чун къугъвадай вахтунда спектакль куьтягь хьайила Махачкъалада гурлудаказ, хушдаказ кьабулна халкьди. Ну, тамаша вични ихьтин хъсан тамаша тир, настоящий драма тир вични. И чи обкомдин секретарь авай тир Исмаилов, да, рагьмет хьуй вичиз. Спектакль куьтягь хьайила кьулухъди министр Гаджиевни галаз ибур чаз мугьманвилиз атана, артистриз са кьуд-вад кас абурукай, чи главный рольда къугъвазвайбур, и рагьмет хьуй Мурадхан хъсан чизвай адаз, ада фронтовикар я абур чебни. Атана чаз и теклифна чпи патал. Атана хьизди, а гададиз эвер лагьана, а жегьил рольда къугъвазвай и Исмаилова. Ахпа зун гила кичӀела регъуьл студент аял я кьван, жегьил гада, институт куьтягьна хтанвай, ида лагьана, бес ина и гада я лагьана. Къал инихъ чугван халузи лагьана ида. Зун фена вичи патав, ида гъил кьуна хьизди икӀа, вичи икӀа агудна хьизди икӀ, темен ганач, вичи агудна хьана, баркалла лагьана, за лагьана, ваз рикӀиз чиз хъийидай, мубаракзава лагьана. Ахпа им элкъвена адаз, Гаджиеваз лагьана, ида лагьана, и лезги театрдиз ихьтин кьегьал рухваяр авачӀ ваз чизвачир лагьана, бес на ибур вучиз кӀелиз ракъурзавач лагьана, ибур ракъур Москвадиз лагьана, маса чӀехи шегьерриз ракъур лагьана. Артиствал гила предел туш лагьана, ибуруз лагьана чӀехи вилик гележег хьун лазим я. И гаф акъатна ида. Ахпа Абдулатип министр чи Гаджиевади лугьуда, башуз, башуз лугьуда, эгер кӀанзаваз хьана хьуй, за ам ракъурда лугьуда ида. Ахпа лугьуда ида, Исмаилов, за проверка ийида лугьуда, зи гафар гьакӀ лугьуз, за гафар туш. Ну, гьикӀ ятӀани са тӀимил вахт алатайла кьулухъ министр Гаджиева заз эверда, бес лугьуда, ваз ихьтин ихтилат рикӀел амани ви? За лагьана, зи эхь лагьана, зи рикӀел амай зи. Ахпа лагьана, фена кӀанда лагьана кӀелиз, ваз ашкъи аваз. За лагьана, башуз лагьана за. Гьелбетда, а четин тир, эвленмиш хьанва, аяларни хизанарни ава. ГьикӀ ятӀани четинвилеризни килиг тавуна хьизди, зани гьазур хьана хьизди, экзаменар хгана Москвадиз, ГИТИС-диз. Фена гьана экзаменар хгана хьизди, лазим тир къайдада вуч кӀелна, чирвилер къачуна, рикӀ алай, кӀанзавай, ихьтин игьтияж авай жуваз, вири патарихъай ихьтин, ам ава, мун тяга авай адаз. На лагьана, конечно, предел, гьар са солдатдин предел генерал хьун я, но чинани предел, предел авач, гьакӀ хьайила вилик фена кӀанзава, конечно, гьелбетда. КӀелна хтана гьана гьала. Инсанди кӀвалах хьанвай, вилик физвайди вичиз хабарни авачиз кӀвалахдал. ГьакӀ хьайила заз баркалла лугьуз кӀанзава, рекьиз ракъурна, режиссёрвал кӀелиз туна, чаз хъсан режиссёр хьана исятда. Заз Мирзебег фадлай чизвай кас я. Зун 1974 лагьай йисуз сифте хтай вахтунда лезги театрдиз, Мирзебег чи театрда кӀвалахзавай актёр тир, выпускник яз Бакудин театральный институтдин актёрвилин факультет куьтягьна хтай актёр. Инсанвилин жигьетдай Мирзебег гзаф къени дуствал хуьз чидай, хъуьтуьл характердин, гьахьтин инсан я. И заз ам актёр яз акурла гзаф бегенмиш хьайиди я, Мирзебег Кадирович, гьа сифте йикъалай башламишна. Хъсан ролар къугъвайди я Мирзебега, сифте паюни вичин яратмишунрин рекье, актёр яз. 81 лагьай башламишна, исалай кӀвалахзавайди я Мирзебега чи театрдин режиссёрвиле, цӀудралди тамашаяр эцигнава. Мирзебега рикӀ алаз кӀвалахзавайди я, Театрдин коллективда Мирзебег са актёр яз, са режиссёр яз чаз адаз гьуьрмет ийизвай туш, чна адаз гьуьрмет ийизвай мадни са жигьетдай. Ам фадлай дегишар тийизвай чи театрдин коллективдин профсоюзный комитетдин председатель, са шумуд йисан къене. Адалайни къецяй эхиримжи йисара Мирзебег Кадырович Мирзабеков язва чи Дербент шегьердин культурадин профсоюздин лидерни. ГьакӀ хьайила и жигьетдайни Мирзебегаз чи коллективдин патай, Дербентда авай культурадин работникрин патай еке гьуьрмет авайди я. За генани шад хьайиди я, Мирзебегаз чна фадлай гьазурна документар ракъурай вахтунда яргъал вегьез хьана гьа документар. Вучиз лагьайтӀа чи республикади вучиз ятӀани гьа халкьдин артист гудай инсанриз са тӀимил кьван акъвазриз гьа документар яргъалди вегьез, гьахьтин месэлаяр хьана. ЯтӀани эхирни чи гьуьрметлу Мирзебег Мирзабековаз Дагъустандин халкьдин артиствилин чӀехи тӀварни ганва. Заз зи патай, чи коллективдин патай Мирзебег Кадыровичаз ихьтин еке тӀвар рикӀин сидкьидай мубаракиз кӀанзава. Къуй адахъ генани гележегда чи лезги тамашачияр шадардай роларни къугъурай, и тамашаяр эциграй. Мубаракрай, гьуьрметлу коллега. Хтайла 71 годдиз, гьабурухъ галаз студенческий ада къугъванай зун. Хуьруьн рушахъ галаз. Ада тамашада зун къугъванвай, адахъ галаз ада эцигнавайди я ам куь, ама железная женщина тирни вуч ятӀа гьана. Чан гваз катда ада. Ада эцигай затӀар, хъсан затӀар, халкьдин фикирда амукьзава. Ада требоватьзава жувавай, гьам жувалай алакьзавачтӀани, всё равно мажбур жезва гьада лагьайвал финиз гьаниз. Ада кӀвалахиз регьят адахъ галаз. Режиссёр яз икӀ, гьам вич актёр я хъсан, са патахъай. Вич хъсан актёр хьайила, режиссёрвал адаз лап регьят жезва чахъ галаз кӀвалахиз. Ада и гьарай-эверни ийида чи, вич вичяй акъатдач ам гагь вахтара, гагь акъатайтӀани, ахпа багъишламишайвал гьарайна лагьана акъат хъийиз вичяй. АкӀ хьайила адахъ галаз кӀвалахиз регьят я, вичин кӀвалахин гъавурда гьатна, вичин рамкада аваз физва ам как режиссёр яз исятда. Как актёр язни хъсанди. Гила фикир авурла, лезги театрди гележегдикай фикир авурла, чаз режиссёрар аквадай гьалда, ихьтин цӀийи поколение акьалтзавай жегьилар кӀелиз ракъурна, ракъурзавани, физ кӀанзавайбур авазвани? ГьикӀ чна лезги театр хуьн патал, амукьун патал лезги режиссёрар чаз кӀан жеда хьи гележегда? Конечно, конечно. Исятда гьи къайдада аватӀа? Валлагь, четин я. Сад лагьайди, конечно, режиссёр хьун патал хъсан артистар хьана кӀанзава, вучиз икӀ кӀвалах, конечно, театрдин къене. Эхиримжи йисара, ну, квелай аслу ятӀа, чи уьмуьр дегиш жез са тӀимил кьван. Театрдиз виликдай хьиз, а чи девирда хьиз фикир гузмач исятда гьукуматди. Гьа пул ахъайзава, вуч ятӀани ийизва, ну, квез вуч кӀантӀа ам ийизва. Ну, ахьтин чӀехи контроль амач ман, ахъайна квез гьикӀ кӀантӀа гьакӀ ийизва. Значит, им гьукуматдин вичяй адакай хкудна хьизди, квез кьилди яшамиш хьуй лагьай гаф я. Ну, ахъайна авуна исятда Махачкъаладин институтда са ихьтин факультет ахъайна, театральный факультет ахъайна. Чнани ина исятда факультет ахъайна, музыкальный училищедин, гьанани тарсар гуз, чна кӀвалахзавай артистарни ава гьа. Исятда алай вахтунда аваз. Артистар гьазурдай ахъайна. Кьвед-пуд-кьуд кас ина аваз, чна кӀелзавайбурни ава, гьабуру кӀвалахни ийизва ина исятда. Чна гьакӀ мумкинвилер гана, са поток ахъайнавай чна. Ну, гьикӀ ятӀани, атӀа хьтин, атӀа чи девирда авай хьтин тяга авач искусстводихъ, театрдихъ всё-таки авач. Авач. ГьакӀ хьайила мумкин я финансовый вопросар жеда. А вахтара вири кӀел аматӀа хтайла квартира гузва, фикир гузва, исятда гьа тӀимил четин хьана гьа патахъай. Ну, кӀелзавайбур авазва исятда. КӀелзавайбурни ава, Махачкъаладани кӀелзава, Москвадани кӀелзава. Ну, вучиз исятда жегьилар вири ина физвайди Москвадиз? Ну, куьтягьайла кьулухъди гьана хъсан зарплатаяр гузва, 10 000, 20 000 къачузва, иниз хтана 3000, 5000-да, 4000-да ни кӀвалах. Ну, гележегда белки чина зарплатаяр гзаф хьайитӀа, ну, чибур Конечно. Авазва, кӀелзавайбур авазва. Авазва, гадаяр авазва, вот, Россияда кӀелзавай гадаяр сад къведа авазва, гила конкретно за исятда чи адресар абур лугьуз жедач чпи. Ну, кӀелзавайбур авазва. КӀелна хтанвай сад къведа Махачкъалада абур кӀвалахзавайбурни. Ну, вуч ятӀани гьелелиг тяга авач ихьтин лезги театрдиз хтана, давай чна кӀвалахда, за хушвилелди квез кӀвалахнавайбур, ихьтинбур тӀимил ава. Ну, яда чи умуд кутазва цун, театр икӀ ишлемиш жеда. Лезги дувулрихъ, лезгивилихъ ялзавайди хкведа, сад хкведа. Хкведа, икӀ хкведа. Вич ава, ава, кӀелзавайбур ава, специалистар ава, има регьятвал, умуд кутаз жезва, гележег хъсан патахъ фидайди, вучиз лагьайтӀа лезги театр Дагъустандани хъсан чка кьунвай театр арада, чи история, тарих авай театр я, 100 йис, конечно, кьиле тухванва. ГьакӀ хьайила, чи лезги театр Дагъустандин театррихъ галаз гьихьтин алакъаяр ава? Куьн абур къвезвани, куьн физвани, сад-садаз куьмекар гузвани, или тамашаяр эцигиз гьабур къвезвани, или куьн физвани тамашаяр эцигиз? Валлагь, а патахъай сивезар, алакъаяр авазва? Авайди. Исятда тамашаяр эцигизва чна, за Табасаран театр, ЦӀийи театр яратмишнавай, ну, чи халкьди, чи дуст халкьди, чи дувулрин халкьдин Табасаран театр чна почти что чи лезгияр гьисабзавайди. ГьакӀ хьайила гьана са пуд тамаша эцигайди йисара, гила и йикъара за мад эцигзава са тамаша гьана. Параллельно, конечно, ина за гъиле кӀвалах ава, гьабуруз куьмек гузва исятда. Гьадалайни гъейри вири театррихъ галаз чун дустар язвайди. Дарги театрдин режиссёр Мустафа Абдиевич, чи кӀеви стха хьиз авай дуст я. Авар театрдин Абдулгапиров гьамиша чи иниз къвезвай чи Хайбулла стха, вичи театрдихъ галаз хъсан алакъаяр авайди. Лак театрдин хъсан алакъаяр ава чаз. Авар театр вири халкьарихъ галаз сих алакъаяр авайди. Азербайжан халкь театрдиз чна куьмекар гуз, постоянно чна физ, контролировать ийиз, гьабуруз ихьтин советар гуз. Ну, тамашаяр эцигиз агакьнавач, абуруз гила тӀимил регьят я, Азербайжандарихъ галаз тамашаяр эцигиз. ЦӀийиз хьанвай театрар, цӀийиз алакъаяр чи лап хъсанзавайди, лап хушвилелди чаз гьуьрмет авайди я. Иниз къвезвайди чун, са кӀвалах хьайила гьа спектаклар къалурдайди. Заз исятда чухсагъул лугьуз кӀанзава Дарги театрдиз, чун фейила чпи директорни кьиле авай Чара Курупат, атана хьиз чпи акъвазарна коллектив ацукьарна залдин къене. Гьадалай кьулухъ чун коллектив кӀватӀна хьиз хъсан къунагъламишна. Лап хъсандаказ, хушдаказ рекье хтун хьун хьиз, ихьтин пресс-конференцияр авуна, телевидение подключать, вири-вири куьмекар гузва чаз. Гьабурун гузва чна, гьабурун тар чна гузва. Мирзебег Къадировичахъ галаз зун са кӀвале яшамиш хьанвайбур я. Кьве хизан са секцияда. ГьакӀ хьайила чаз хъсандаказ чизвайди хизанар, хъсан пешекар устӀар яз артиствилин театральный институт Бакуда куьтягьна хтана хъсан артист яз чи лезги халкьдиз виридаз чизва ман. ГьакӀ хьайила адалайни гъейри гьадал рази тахьана ман чи Мирзебег, вичин дальнейший фикирар режиссёрвилиз бахшун патахъай Москвадиз фена, ада режиссёрский, высший режиссёрский курсар кӀелна куьтягьна хтана, лезги театрда уже кӀвалахиз са 20 йисалай гзаф я режиссёрвал ийиз уже. ГьакӀ хьайила и йисара ада гьич тахьайтӀа са, заз чиз, Мирзебег, са 50-далай гзаф тамашаяр эцигнавай хьтин. Авазва, гьакьван тамашаяр эцигнава. И тамашаяр эцигай йисара вичин къвердавай авай сифтегьан тамашани, и къенин йикъалди эхиримжи вахтара эцигзавай тамашайриз гекъигайла, Мирзебег лап еке агалкьунрив агакьна. Вучиз лагьайтӀа ам яваш-яваш вичин режиссёрвилин рекье дуьз кьацӀа гьатна. Ну, вичин почерк ава, вичин хас хатӀ ава режиссёрвилин, гьакӀ хьайила. Ахьтин артистрихъ галаз вичин гзаф маса театрри чаз аквазвайди я, грубыйдаказ рахун къалмакъал авач. Вичин къилихни хъсан, хъуьтуьл къилих авай инсан яз. ГьакӀ хьайила адахъ галаз кӀвалахиз регьят я, артистрин гъавурда акьадай кас я вучни. Чаз регьят я гьахьтин режиссёрдихъ галаз кӀвалах авуни, гьада эцигзавай тамашайрини, гьадан задачаярни гьар са актёрдиз тамашада къугъвазвай ролдин дуьздаказ келледа турла, жувазни къугъваз артистдиз регьят жезвайди. Вучиз лагьайтӀа яваш-яваш вичин кьацӀа гьатнава профессиональный творческий режиссёр я. Режиссёрвал им четин пеше я, лугьузва Мирзебег Къадировича. Актёрвални регьят туш. Амма актёрди тек вичин рольдал кӀвалахиз, тек адакай фикирзаватӀа, режиссёрди виридакай фикирзава. Драматургди эцигнавай месэлаяр, адан фикирар режиссёрди вичиз муьтӀуьгъарна, я тахьайтӀа абурун бинедал вичин фикирар ва инанмишвилер яратмишна сегьнедал акъудна кӀанзава. Костюмрин, декорациядин патахъай, художникдихъ галаз кӀвалах, Музыкадин патахъай композитордихъ галаз кӀвалах, жуванни абурун фикирар кьун патални кӀвалах жуван хиве жезва эхир, лугьузва Мирзебег стхади. Гьакъикъатдани, вичин кьетӀен бажарагъ, жегьил уьмуьр, рикӀин гьиссер хайи халкьдин искусстводин рекье жумартдаказ серф ийизвай сегьнедин устад, режиссёр-постановщик Мирзебег Мирзебеговаз ватанди чӀехи къиметни гана. Мирзебег Мирзебеговаз Дагъустандин Президентдин указдалди алай йисуз Дагъустан Республикадин халкьдин артист лагьай гьуьрметдин чӀехи тӀвар ганва. Мирзебег вич хъсан, къилихрин, милайим, инсандихъ атуз хан тийидай, вичин кӀвалах ийиз чидай кас я. Зун къугъвана Мирзебега эцигай спектакль КьепӀи Раисат. КьепӀи Раисат гъайила, почти вири Мирзебега кхьин хъувунвайди, чӀехи пай гьана туькӀуьр хъувунвайди. Им неинки са Мирзебеган режиссёрвилин кӀвалах, даже драматургни хьизни Мирзебег еке талант авай, алакьунар авай кас я. Гьа спектакль эцигай ийидай вахтундани Мирзебеган зегьметар, къуватар гзаф хьанвайди. Гьадаз килигна халкьдини гьикӀ, эгер Мирзебег туширтӀа, халкьди ам хъсан шей туширтӀа, ам гьакӀ кьабулни ийидачир. Гьам гьелбет вири Мирзебеган зегьмет, Мирзебеган чирвилелди. КьепӀи Раисат акун тавур кас бежагьат ава. Гьахьтин хъсан ама спектакльни арадал атайди я. Сегьнеда кӀвалахдайла квез, сегьнеда кӀвалахдай Мирзебег, чаз регьятзава, Мирзебега чахъ галаз четинзава. Гьар са са жуьре, гьар сад вичин къилих гваз лезгияр я кьван. Гьарда вичиз кӀандавал хьана кӀанзавайди гьамиша лезги театрда. Ахпа Мирзебеган, дуьз лагьайтӀа, лап нерви, гьа кьилиз акъатдайвал, ядайвал хьанвайди, гьабур арадал къведалди. Яни вичиз, вичи гьикӀ кӀан фикирна, тамаша эцигиз, вичиз кӀандайвал кьилиз акъат авурмаз, квелай ама алатзавачир. Квел гьа кӀвалах ийиз тела, актёрвиле авуналди. Вичиз квелни къведай туш, карни вичиз кӀандайвал чӀугваз гузвай. Алай вахтунда исятда куьн, гьелбетда, куьне къазанмишна кӀанзава, куьнени тамашаяр къалуриз, хуьрериз фена. Хуьрерин клубар гьи къайдада ава? Квез, за чиз, четинзава исятда, вучиз лагьайтӀа за чизвайвал, са пай, если 100% кьуртӀа, 50% клубар амач. Заз сифтени-сифте чухсагъул кӀанзава вообще чи школайрин директорриз, вообще вири хуьрерин, почти что вири хуьрерин школайрин директорриз, вообще муаллимриз. Гьабуру исятда чаз чӀехи куьмек гузва исятда. Эгер гьабур хьаначир, чи театр мумкин тир са маса состояние жеда исятда. ЧӀехи пай хуьзвай. Яни культурадин хел зайиф хьанва, образованиедин хел, гьабуру куьмек гузва чаз. Вучиз лагьайтӀа, вучиз исятда чӀехи пай хуьрера авай культурадин кӀвалерикай хьанва исятда спортивный залар. Бязи чкайра фикир гузвач, бязи чкайра дакӀарар хьана, ракӀарар хьана, гуьзгуьяр ава, авачир. Бязи хуьрера чӀехи, даже посёлокрин къене вичин дворец авач. Ну, им гила вирида чизвай кӀвалах, гила авач лагьана чна карзай ийизвай кӀвалах туш. Ну, естественно, гьелбетда, а фикир хьиз гузмач. Ну, хъсан руководителар авай чкаяр авач, хуьре, глава администрации, особенно чӀехи абур авай чкаяр. Абуру, машаллагь. Абуру уже куьмек гуз башламишзава. Особенно за исятда гьи фикирзава, эхиримжи йисар, са кьве йис хьанвай, гила выборар хьайила кьулухъди. Резко дегиш хьанва. Жегьилар атанва чӀехи пай исятда глава администрации. За тӀварар кьадач, зун исятда специально чи Белиждилай башламишна Мегьарамдхуьруьн райондиз, и Кьасумхуьруьн райондиз, гзаф хуьрериз фена, встречать хьана глава администрациядихъ галаз хуьрерин. Баркалла, чухсагъул виридаз. Чпивай жедай куьмек, чпивай лакӀал къвез даже гьа аялрин спектаклдиз чпи ихьтин акъудиз чпивай жедай куьмек гузва материальное отношение. Билетар къачузва, организоватьзава, вири патарихъай куьмек гузва. Чухсагъул. Аквадай гьаларай и квахьнавай интерес халкьдин исятда театрдихъ, ял интерес яваш-яваш хкажа. Гьабурухъ галаз исятда гьа жегьилриз инсан амач администрация. Баркалла. Особенно и Мегьарамдхуьруьн райондин глава администрацияри вегьезва, зун гзаф фена, гзаф шад я зун. Са касдин гьана Самурдин, Тагьирхуьруьн, Азадугълери, Уружбари. Вообще ана авнелда авай хуьрер вуч вири, Хужари. Вообще вири хуьрер баркалла чпиз. Заз ам чиз 35 йис кьван я. Ада эцигнавай гьар са тамаша чи халкьди, чи тамашачийри гзаф зурба гьевесдалди кьабулзава. Хъсан вичин хатӀ авай, вичихъ ихьтин пакагьан югъ, пакагьан ахтармишда. Вичиз гьар са чи къугъвазвай артистдин характер чида, характер чирда, гьахьтин зурба педагог, муаллим, режиссёр я. Мирзабег Кадирович, адаз гьам режиссёрдилай къеце, актёрдилай къеце, адаз вичи кхьенвай са шумуд пьесани ава. И мукьвара чна эцигна Булахдин сир. Аялриз гзаф зурба савкьват хьана, хъсан, дерин метлеб авай аялар, подрастающий, гъвечӀи аялар, гьабуруз гьихьтин воспитание гана кӀанзаватӀа, гьана къалурзава. Хъсан режиссёр яз ада гьар са тамаша, значит, хъсан кьабулзава, ада тамашаяр халкьди тӀалабзава, халкьдиз гьевес къвезва, халкь шад я. Мирзабег Кадировича эцигай тамашаяр вири Россияда исятда чи лезги тамашайрин гъиле ава. Значит, Красноярскда заз хабар гана, чун ви ада эцигай Есирриз килигна, Есирар чида кьван квез. Хъсан, халкьди тӀалабай, халкьдиз, Багъиш Малаевич хьи, хъсан тамаша я. Гьадалай къеце и чи Филиал тамаша, чи рагьметлу Абдулкъадир Сайдумовахъай. Гьамни хъсан тамаша, гьам эцигай чи Мирзабег Кадировича. И исятда эцигзавай цӀийи сказкаяр аялриз, хкетар, вичини кхьизва. ГьакӀ хьайила, гьадаз зурба успехар хьурай. АцӀанвайди ибур гзаф, вучиз лагьайтӀа 35 йис я, а касдиз вичин хатӀ ава, вичин гзаф зурба талант ава, гьадан талант мадни къешенг хьурай, мадни вилик хьурай. Мирзабег чизва лап гъвечӀи бередилай. Зи чи хизанди пара гьуьрметзавай кас я, зи рагьметлу бубадизни гьам пара кӀандай, гзаф михьи рикӀ авай, гзаф хъсан инсан я. Актёр прекрасный. Гьавиляй гьадаз кӀвалахиз режиссёрвиле регьят я. Вучиз лагьайтӀа актёрдиз вуч гана кӀанда, сам это чувствует, адаз чизва гьам. Гьам режиссёрвиле атайла кьулухъ кӀвалахи, хтай кӀелна куьтягьурла кьулухъ, постоянно гьикьван 50 спектакль эцигнаватӀа, 45 я главные роли играла, самое мало. Все главные роли играла гьада спектакльра зун къугъванай, где-то женская главная роль есть. Гьа и анани муькуь, Зияратдани, и Са йикъан пабни, это я была. Виринра къугъванай, с ним работать очень легко. Он настолько прожёвывает, арабир нервничать жеда, потому что я это знаю, я училась. А у нас же много людей, которые пришли так, без учёбы, без профессионального. А абуруз чизвач. Поэтому, чтобы им объяснить, он настолько хорошо объясняет, что может работать с такими людьми. Я ему желаю больших успехов. Вуж ятӀа? Ву, я Кадирхан, ву яни, ЦӀару хва? ЦӀару хва ва ЦӀару бег, ЦӀару бег. Ву, деда, заз чидайла вун ЦӀару хва туширни, гьа? Йо, аваз акур вахтар ам йиф тир, йифиз ЦӀару бег хва жезвайди, а юкъуз ЦӀару бег. ГьакӀ хьана кӀанзава зи яр къенибаз, зи авайвал вичиз садаз. ГьикӀ хьана? Им икӀ авурди хъсан я, амма икӀ я, са пад ина хьая, са пад икӀ хьурай, садра хьурай, ам лазим хьайила хтун хьайила икӀ. Агьа, икӀ, икӀ, икӀ. Хкведай вахтунда. Гила манидай башламиш, са сефер башламиш хьана. Я яр къене, яр къене, вун гьина ава зи кӀаниди? Я яр къене, ша. Я яр къене. Яраб Аллагь, и ашукь машукь хьанвайди вуж ятӀа. Ву яни, я ЦӀару хва? ЦӀару хва ва ЦӀару бег. Я КьетӀер хва. Заз чидайла вун ЦӀару хва туширни, гьа? Аваз акур вахтар, амма йиф тир, йиф. Йифиз закай. ЦӀару бег лугьудай вахтунда, я КьетӀер хва лугьудай вахтунда хъуьтуьлдикай, шириндикай. КьетӀер хва. Бегенмиш жедай. Чан, чан, чан. Я КьетӀер хва, бес заз чидайла вун ЦӀару хва туширни, гьа? Аваз акур вахтар, ам йиф тир. Йифиз закай ЦӀару хва жезвайди, а юкъуз ЦӀару бег. ГьакӀ хьана кӀанзава зи яр къелемаз, зи авайвал вичиз садаз. Хьурай ман. ГьакӀ хьайила вун, дина, галстукарни чна атанвайди, гьа? Ву! Яруш! Ахъа, яруш! Вахъа! Событие хьана, ву, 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 сада Уфада са 2 тарс мир яркий хьана. Сразу ада къвемир, вада гисмир. А, гьада момент хьана. Яргъалай килигна гиз вуч я килига? Ми купальник ая, вуч лагьайтӀа. А, юшкер келмат гзаф ма. Гзаф ма тир. Вуна ада гъилер эцигзавай тушир? Эцигзавай, зан лугьуз. Эциграй, гардон кьурай ада, ваз такай вуч, гьам гена ваз регьят я, гардон кьурай. Къваш лагьана хьи абур гьакӀ. ГьакӀ хьайила ван, кьве галстукар аваз атанвани. Эхь, зи яр Халимаз. ГьакӀ хуш жезвайди. Айда, мирго хтай тушди, мирго. Амма кур вун цӀаяр акатайди хьиз. Мирго, мирго. Ина малада хъипи тӀекь хьтинди, нертай кьурла рекьидай сад мирго. Ам Израилдиз хъфена. Ам гьич. Хтура, хтайда, кьвед лагьай паб жеди зи. Исятда ихтияр авайди мусурмандиз пуд-кьуд паб вахчудай. Я, я, вад паб къачудай ихтиярни ава. Абуру аявални, абуру иесивални, я, шида са къани цӀу чан ква, са студент ква, милиция, полиция хьи, алани са гаишник. Ваз захъ вуч хьанвай хьизва, ваз зун Къуръан укъамир, гьа? Зи беденда ахьтин къуш ава хьи, пуд папаз жаваб гудай къуват ава. Зак грубо жедайвал ийимир куьне. Жинди касла. Галстукар кьвед лагьай туш. Вуч я, сада кьуна. Хайя, русу. А, ва, гила, гила ша. Я, пазар хьайизар къене. Ахъая руш, ва ахъая руш. Ва зак вуч кӀанзава? Агъади, ада хьтин кьве галстук аваз, абурукай сад акъудзавай тир. Герек ваз. Авайвилиз нивай вуч лугьуз жеда, пудни турай вичиз. Гьада гардонди, хтуниз яр къалин къурбанд. Ма, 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 сад зуви, адаз паядиз багъишна, къачу, се жуван. Къачу, къачу, рагъужами. Турай вичиз, дардахъни са югъ акурай. Зи Харубеге ихьтин кашуяр туьтуьна твадай туш. Ам халис, гьа, лезги я. Лезги. Лезги пугъа. Я Харубег, вун гьинава? Яра. Къала, къала за ваз. Айна, айна, хъсан мани къвезва хьи, са югъ къалурдани. Гьабур лагьанач. Лагьанач ман. Гьабур вади, къала. Лагь, лугьуда чир кьван, душман лугьуз кьван. Серьёзный репетиция, серьёзный, мукьвара сезон хьанвайди, конечно. Гзаф инсанри тӀалабзава тамаша, рикӀелай ракъурна жагъадач. Къалур хьи, къалур хьи за тамаша куьне, так что. Ам кӀвале завай килиг къунзудра крутить хьуна. Вун чӀехи дережайрихъ агакьна. Им гьакъикъат. И дережайрихъ агакьунин рекье ваз куьмек гайи муаллимрин тӀварар кьунайтӀа хъсан тир. Вучиз лагьайтӀа муаллим галачиз ученикдикай устӀар устад жезвай туш. Муаллимди тарсар гайила, дуьз тарсар, дуьз тербия гайила, дуьз хъсан инсанар арадал къвезва, хъсан профессионалар арадал къвезва. Муаллимар гьам школадиз башламишна, даже сад муаллим тӀвар школада, куьне кӀелай театральный институтда и режиссёрский. Зи рикӀел аламатӀа, ЦӀийи хуьр авай тир вани, зи рикӀел алама, ма Кезим муаллим авай тир чи, ана чи хуьре рикӀелдай алахъда. Рагьмет хьурай вичиз, ам амач. Ахпа чиз Мегьамед муаллим авай тир Рухуна, гьамни амач, рагьметдиз фена. Ахпа гьадалай гуьгъуьниз чна Тегеркентдиз кӀелна. Ну, Аббас муаллим, Къазанфар муаллим, иллаки исятда хъсан яшамиш жезва, гьам кӀвалахна вичиз. Сагъвал гурай яргъалди. За ам курсдаказ гьамиша рикӀел хуьзвай инсан я. Ва са маса муаллимар, гьелбетда. Гьа сад хьиз, конечно, гьелбетда, жуван институт хьайи муаллимар, Рза Тахмасиб муаллим, ахпа Мехди Мамедов, ибур чи профессорар тир Бакуда кӀелдай вахтунда. Гьадалай гуьгъуьниз за инал лагьана чи театрда кӀвалахдай Багъиш Мустафаевич. Гьадалай гуьгъуьниз маса режиссёрни кӀвалахна за гила-гила вирида ам дач, исятда за яргъал йисарал кӀвалахзава Эседуллагь Сеферуллаевич, чахъ галаз чун коллегаяр я кьведни, кьведан тамашаяр эцигзавайди. Ну, чи арада ахьтин творческий спорар хьайитӀани, основной чӀехи маса амач, нормальный кӀвалахзавайди исятда. Гьадалай гъейри заз уьмуьрдин дустар, муаллимарни авай тир, абур Абдукъадир, рагьмет хьуй вичиз, Аллагькъули, рагьмет хьуй вичиз. Вообще чӀехи артистар абур. Захъ галаз сихдаказ абуруз зун хуш тир, зи хесет хуш тир, зи хъуьтуьлвал хуш тир. Вучиз лагьайтӀа за абуруз гьуьрметзава. Абуруз гьа кӀвалах гьиссиз, абуруз захъ доверятьзава. Рагьмет хьуй Мурадхан лугьудай тир, ада Нострадамус хьтин тир вообще, са гафуналди. Ада лугьудай, Гила вакай лугьуда чӀехи артист жеда лугьуда, вакай чӀехи режиссёр жеда лугьуда заз гьамиша. Вучиз лагьайтӀа, ну, адаз вичи ам практика, тежриба авай инсан тир хьи, ну, регьмет хьуй чпиз, гила за гьа хушдаказ гьабур рикӀел хкизва исятда. Гьадалай гъейри исятда жувахъ галаз кӀвалахзавай инсанар тахьайтӀа, конечно, артистар, исятда кӀвалахзавайбур, жегьилар вуч, жегьил ятӀани, къуьзуьд ятӀани, гьабурукай жува къачузва бязи вахтара. Ну, жувани гузва, гьелбетда. Гьабурукай жувани къачузва. Ну, чӀехи тежриба авай инсанар ава исятда. Абдурашид Махсудов вучин чӀехи тежриба авай артист я, вун вачиз хъсандиз. Халисат ава, Ибидат ава, чӀехи артисткаяр абур кӀвалахзава. Гьадалай гъейри жувахъ галаз кӀвалахзава Мамед, Агъахан, Ибрагьим Халил, къенал рахай, Абдул Габибов. Хъсан артист я, лап хъсан. Просто вучиз исятда за кӀвалахна заз маса театрни аквазва, чи театрда гьихьтин артистар аватӀани. Чибур уникальный инсанар вири. Гьадалай гъейри за ина лагьана, маса театрдин чи ярар-дустар ава. За регьмет, хушвилелди рикӀел хкизва зи дуст Эфендиев, чи регьметдиз фейи Лакрин театрдин рикӀел аламатӀа, Валерий Эфендиев. Ада заз кӀелиз фидай вахтунда Москвадиз, ада заз гайи куьмек зи уьмуьрда хьи садрани рикӀелай алатдач. А вахтунда кризис авай чи театрда хьи, ну, режиссёрриз куьмек це затӀ лагьайла, а вахтунда экзамендиз гьазурун патал регьят кӀвалах туш. Ну, вирида чидай туш, за чидай туш, за авур туш лугьуз хьана хьи, куьмек гудай кас ана. Зун Махачкъаладиз фейила, хушвилелди Мустафа Абдиевич, зи дуст я, Даргийрин театрдин главный режиссёр. Ну, они мои учителя и друзья, и коллеги мои, которые абурухъ галаз зегьмет чӀугвазва. Сагърай гьабур вири. Чи дустар, особенно ина творческий организацияра кӀвалахзавайбур, Дербент шегьердин къене. Вири патарихъай, вири организацияр гьикӀ ятӀани вуч, са театрдал ам жедай туш хьи, зун исятда председатель горком профсоюзов шегьердин, вири хилера, ана редакция катзава, музейный объединенияр катзава, библиотечный система катзава, музыкальный школаяр катзава. Ибур вири чи ада катзава, ну, зун абурун председатель я. Гила гьа, физва хьи, вири чкайрихъ галаз алакъа авачир. Общественная нагрузка авайди. Хъсан анализ гуда, гъавурда твада. Тежезвай артистдиз челишмиш хьана, вичиз кӀандай фикирдалди гъида. И кӀвалах идан хъсан я. Основной и кӀвалах анализар гун, гьар са предложениедин разбор хъсан я. Ахпа артистдиз вичиз свобода гуда, ахьтин къадагъа авунвай ахьтин кӀвалах авач, вичин рамкайрал ам хьайитӀани, ну, вичиз артистдиз свобода гуда. Артистди вичяй вуч акъатзаватӀа, гьа гьадал алатда, челишмиш жезва. Трактовка вичин дуьз кьиле тухузва, гьар са пьесада авторди ганва. Ну, авторрикай, чи авторар ахьтинбур я хьи, бязи пьесаяр гъизва, инал, ида исятда эцигнава, гьа йисад хьуй, гьа гуьгъуьна хьуй, и ам хьуй. Ина гзаф абуру режиссёрский сегьнедин кӀвалах фидай форма, абуру гъавурда авай туш авторри. Ам сегьнеламишун патал режиссёрдал гзаф, гзаф гуж акъвазва. И кӀвалахдин патахъай почти что гьа вичин автордилай артух кӀвалах исятда гьа Мирзебега вичи тухузва, режиссёрский кӀвалахдин, и автордин патани, вичин патани. Гьахьтин, гьа фуруда челишмиш жезва. ГьакӀ вуч гъавурдани гьатнава. Исятда авай гьалда вообще хъсан, ма режиссёрриз килиг алатда чна гила эцигай тамашайрин режиссёррихъ галаз кӀвалах авурдалай. Исятда хъсан вичин къайдадиз кьацӀа авазва. Гьуьрметлу телетамашачияр, Мирзебег стхади 50-далай виниз тамашаяр сегьнеламишнава. Гьелбетда, а тамашаяр халкьдиз къалурзава, халкь килигзава, абуруз къимет гузва, рецензиярни кхьизва. Ше чун са шумуд тамашадиз Лезги газетда акъатнавай рецензийриз килигда. 2001 лагьай йисуз Лезги газетда Кьепӏир Айисат тамашадикай журналист Азиз Мирзебегова Лезги газетда режиссёр Мирзебег Мирзебегован кӀвалахдикай икӀ кхьенай: Тамашада сифтени-сифте вилик кьазвай кар режиссёрвилин кӀвалахдин бегьемвал я. Ам сегьнедин мизанар са жуьреда туькӀуьрна, 19 лагьай асирдин эхирра лезгийрин ацукьун-къарагъун, яшайиш, милли адетар, са гафуналди, милли колорит къалуриз алахънава. Гьа кӀвар адавай алакьни авуна, кьилизни акъудна. 12 лагьай майдин 205 лагьай йисуз кхьизвай «Лезги газетдиз» акъатнавай «ГъвечӀи ксарин чӀехи дердер» макъалада Фейруз Бедала хтула «Харубегни ЦӀарубег» тамашадикай. Пьесада авай конфликтар тамашадин режиссёр Мирзабег Мирзабегова сегьнедин мизанрив, искусстводин мецив мадни хциз аквадайвал авунва. Актёрри тамашадин кьилин идея, девирдин инсанрин арада авай татугайвилер, тамашачийрив агакьарун патал режиссёрдин истемишунар кьилиз акъудзава. Идахъ галаз санал режиссёрди абур импровизациядикайни магьрумарнавач. Гьар садаз вичин бажарагъ къалурун патал сегьнедин азадвал ганва. «Зиярат» тамашадиз килигай журналист Мердали Жалилова «Лезги газетдиз» кхьей макъалада ихьтин цӀарар ава: Гьамиша хьиз гилани «Зиярат» тамаша сегьнеламишнавай режиссёр Мирзабекова чахъ еке ирс, сегьнедин куьтягь тежер хазина авайди субутнава. Тамашачийрин патайни абуру разивилин капар ва цуьквер къазанмишна. Тамашадиз килигна, анай нарази яз хъфейди бажагьат хьана. Гьардаз са гьихьтин ятӀани фикир жагъайди шак алач. Виридалайни кьилинди кьацӀай девирдай михьивилелди экъечӀна кӀанда. Тамашади гьа и кар тебрикзава. Ам чи коллективда ва гьакӀ чи хуьруьн гордость я, чун пара шад я, чаз гьахьтин режиссёр гьахьтин хуьруьнви хьунал. За адаз лугьуз кӀанзава хьи, гележегда генани еке агалкьунар хьурай кӀвалахдин рекьяй, ва гьакӀ вичин хизандани сагъвал, гьуьрмет, девлет хьана, чан сагъ хьуй. Яратмишзавай инсанар са къугъвана тамаша эцигна акъваздач, заз чиз кхьидай хесетарни квек квазва. Режиссёр кхьин тавун жезвай туш, пьесаяр, квез куь кхьей пьесаяр авани, куьне кӀвалахзавай пьесаяр ава, эцигай пьесаяр авани куьне кхьенвайбур? Кьуд пьеса за кхьейбур эцигнава. Гила кхьейла са кьве пьеса чна совместно кхьена за, са маса автор авайди Мирзали Дачни Рустем, гьадахъ галаз эцигна чна са пьесадин тӀвар. Кефербег тир. Гьадалай вилик кхьенвай за цӀийи спектакль тир ихьтин, «Сеанс давам жезва» лугьудай. За кьилди кхьейди, ну, гзаф вахт авай, са вахтар ихьтин фолчияр, ихьтин суьгьуьрчияр. А вахтунда кхьена эцигна хъсан акъваздаказ кьуд йис хьана, ам чи репертуарда аваз кьабулдиз хьана. Ахпа «Нефс» лугьудай тамаша кхьена за, чи адахъ галаз, Шафудинахъ галаз, Герейхановахъ галаз. Гьамни хъсан кьабулна. Ну, эхиримжи шаз за кхьена цӀийи мах кхьена за чи лезги халкьдин адан бинедаллаз. Гзаф, заз гьам гзаф хуш хьана, сифте кхьидай вахтунда с удовольствием са кхьена. Ахпа за ам эцигна гьина. Ам урусдал кьван чуьз, Южный Дагъустанда вири чкайра, почти что, и лезги хуьрер квачиз. Ахпа чна лезгидалди, ам амунвай тир, лезгидалди, и Ахцегьрилай башламишна, вири хуьрерин школайриз, вириниз къалурна чна ам. Суьгьуьрдин булахдин сир. Булахдин сир. Урусдалди чна тайна. Анонимкаяр кхьизвайди тахьайтӀа произведение. За анонимкаяр кхьиз чидай туш заз, за абурухъ галаз алакъа авай туш. Чи яратмишунар. За ахпа са кӀвалах ава заз, за гзаф куьмек гузва авторриз. Почти что абур вири гъизвай шейэр авачиз ятӀа. Заз хабар кьаз кӀанзава, ме чкадин авторрихъ галаз пьесаяр кхьизвай, гьикӀ кӀвалах. 28 тамаша за эцигнавай тамашаяр, вири гьабур разный авторар. Ну, конечно, гьакьван драматургар чаз авай туш. Ну, гьабуру гъизва, исятда зи кӀвале са целый кипа пьесаяр гъанвай, кхьенвайбуру. КӀвалах я чпихъ галаз. Чизвач драматургия, чизвач, ам виридалай четин жанр я драматургия. Гьам бязи вахтара жувазни гьи форма ийидатӀа, гьихьтин адаз акъудатӀа, четин я жагъуруз гьа форма жагъурун, адан композиционный форма жагъурун. ГьакӀ хьайила жуван бязи вахтара кӀеве гьатзавайди. Ну, гьикӀ ятӀани, гьикӀ ятӀани, гьада къе пӀир ийиз сад квачна, хъсан тамаша эцигна. Ну, кьабулна халкьари, вуч ятӀа, эхиримжи пад, исятда тетрадда хъана килигайла чна ана агъуз эцигна тамаша. Хъсан автордихъ галаз кӀвалахна. За лугьузва, икӀ я, икӀ я, икӀ я, объяснить ийизва, авторди хъсан туькӀуьр хъувуна хкизва. Ахпа сарала, конечно, вири туькӀуьр хъжедач, вири зи фикир, гьадан фикир сад жедай туш. Значит, кьве автор, значит, куь Ну, зи тӀвар кьазвач, са авторар, зи тӀвар кьазвач, са авторар жезва, вучиз лагьайтӀа, куьмекдагай ам чкадиз татана, ирисуз пьеса я. Куь куьмекдалди, куь бажарагъдалди Куьне абур чкадиз виридаз хкизва, чурурзава, чурурна чкадиз хкана халкьдиз къалурзава. Адаз вичиз кӀелдайла са жуьре жезва, кӀелдайла пьеса, ман хъсан хьиз аквазва, амма ахпа действие жениз акъудна кӀанзава хьиз, действие жагъурна кӀанзава гьадаз. А действие жагъурун патал гзаф текст жезва юкьва-юцӀуди. А къугъвадай шей авач артистдиз ана. Къугъвадай шей авач. КӀелдай шей жезва ацӀанва, а къугъвадай шей авач ана. А къугъвадай шей жагъурун патал вужи къат-къат действие кӀанзава, сегьне вич драма действие лагьана. Действие авачиз са иман жедач, интерес жедач. Хизандикай са кьве ихтилат вуна кӀанзавай куьне? Хизан, зи валлагь, заз кьуд руш ава, заз, абур гъуьлуьз фена секин хьанва. Хтулар ава, вад-ругуд хтул ава. Абур къвез вири гадаяр я. Гьар няни къвез, гьабурухъ галаз къугъваз жезва, гьабур чи вдохновение. Са гада ава заз, гъвечӀи гада я, эвленмиш хьанвач, студент я, исятда пуд лагьай курсуна кӀелзава ина. Ахпа уьмуьрдин юлдаш медицинский работник я, кӀвалахзавайди я. ТӀварар кьуд хъсан, чи телезрителриз гила. Мирзебекова Софья Гаджибековна, туберкулёзный, чи больницадин диспансердин, яни участковый я. Хтулрин тӀварар я, вичиз лагьай, хтулри чпизни интересно жеда килигдайла, зи тӀвар кьван лугьуда бубади. Хтул Сейф чӀехиди, хтул зи инавайди, ахпа Коля Къембер лугьуз чна адаз, ахпа кьвед лагьай руша, аялар зи Османни Дамир, абур чи ина яшамиш жезва. КӀвалахзава Езнеди, базада квайди, адак базада кӀвалахзава, руша институтда тарсар гузва, кӀвалахзава. Ахпа ам муькуь руш гьелелиг институт куьтягьна, южда куьтягьна английский чӀалал, исятда кӀвалах кезмач, гъвечӀи аял гваз, хтул гваз авазва амани. Ахпа, ну, гъвечӀи гада гила, са руш зи Москвада ава, гьана яшамиш жезва, гьана вичиз ама. И муькуь гъвечӀи гада гила гьелелиг чахъ галаз авазва, ама кӀелзава, студент я. Заз чиз абурун уьмуьр хъсан жедайди, абуру гъавурда авай инсанар я. За абуруз виридаз образование ганва, так что абур чпи гъавурда авай инсанар я. Мирзабека Кадыровича я знаю с 91-го года. Знаю как очень порядочного, честного, доброго человека. Самый такой человек в театре, который ко всем относится с душой. Его постановки всем очень нравятся. Нет такого режиссёра, который поставил бы так хорошо, как он, сказки. Он очень ставит хорошо комедийные спектакли. Мне очень легко работать с ним, когда идёт подбор костюмов. Очень обсуждение костюмов с ним. Это, можно сказать, не работа, не в тягость, а в радость, чтобы доставлять радость людям. Мне хочется очень помогать ему в его работе, чтобы ему было очень легко ставить свой спектакль. За тагай суал квез жаваб гуз кӀанзавай суал хьанвай къе. Зур тема. Шадвилин, конечно, естественно, гьелбетда, вопросар уьмуьрда къене гзаф жезвайди исятда. Заз исятда волновать жезвай кӀвалах и чи театрдин гележегдикай инал лагьанач чна подробно. Заз гзаф кӀанзавай исятда чи интеллигенция, чи зи рикӀел алама гьа вахтар, даже пис спектаклар хьана, хъсан спектаклар хьана, къе примерно зун ава, Седлах ава, пака чкӀана чун жедай туш, чун вечныяр туш. Театрдин вичин гележег авайди. ГьакӀ хьайила интеллигенцияди, особенно чи интеллигенцияди, вучиз лагьайтӀа михьи халкьариз килигайла, чаз ихьтин пулар гвай инсанар гзаф авайди. Чаз ихьтин къагьриман рухваяр гзаф авайди. ГьакӀ хьайила гьикьван ам хьайитӀани, гьабуру фикир гана кӀанда исятда. Эхиримжи йисара театрдиз фикир гузмач гьабуру. Виликдай зи рикӀел алама къвез, пуд юкъуз къалурдай чна Махачкъалада спектакль. Исятда еле-еле гьабуруз эверайла минетар авуна хьизди. Ша лагьайлани минет авуна хьизди, бесплатно ша лагьана пригласительный гилан къвезвач. Ну, мумкин я зун дакӀан хьун, мумкин я Эседуллагь дакӀан хьун, мумкин я маса артистар дакӀан хьун, ну, театр дакӀан хьун дуьз туш. Театр халкьдихъ авай виридалай ихьтин са, единственный са ихьтин макан я, амма ам гьикӀ хьайитӀани кӀан хьана. Жуван веледдиз вичин диде гьикӀ кӀан ятӀа, вичин хизан буба гьикӀ кӀан ятӀа, чи халкьдизни вичин театр, вичин лезги газет гьакӀ кӀан хьана кӀанзава. Писди хъсандавай туш, ам единственный театр. Эгер пис ятӀа, атана лагь, куьне икӀ чӀуру кӀвалахзава, куьн и рекье ава, дустар. Куьн вучиз хъелиз къерех жедмир? Са дуьз меслят къалур. Дуьз меслят къалур чаз. Чаз гзаф хуш тир, пример, атана хьиз флан вахтунда, куьне и тамашаяр кӀанзава, и тамашаяр цихъ лугьун. Гьам чаз уже, чаз намуд тур. Чалай исходить тахьурай, гьукумат къерех хьана вич, интеллигенция вични къерех хьана. Вири къерех хьана хьизди чна и творчество, амма организм ахьтинди, идаз подпитка кӀанзава. Подпитка кӀанзава лагьайла, чими гаф, хуш гаф, са дуьз рехъ къалурун патал са гаф, ихьтин гьихьтин гаф хьайитӀани лагьана кӀанда. Къерех хьана виже къведа чиз. Заз аквазва гьисуз исятда. Чна йикъар тамаша организовать физва лагьана, физва инсанар организовать ийиз, хуьрериз, абуруз физва. Ну, са кас авач, атӀада аваз хьайитӀани кӀвале вуч авач, вучиз кьил баштаниз къалур тийиз, ну, им дуьз туш, им, муькуь халкьар за лугьун, за исятда тамаша эцигун Табасаран театрдани эцигзава. Ну, гила тариф авун туш. Ну, гьабуру къвезва, писди, хъсанди, ятӀа мисуьд ятӀани, гьа писдин капар гъиз, чпи руьгь кутаз хуьзва чпи ама. Артистрин руьгь хкажзава. Вири театр гьакӀ авайди, исятда авар театрда, дарги театр, гьа кризис вири театрра авайди, са чи лезги театрди туш. Ну, гьакӀ ятӀани гьабуру хуьзва чпи театр. Гила квек пул авачтӀа, гьакӀ просто атана ацукь килиг спектакльдиз. Неужели са сят къене, са сят зуран къене гьакӀ квевай ацукь жезвач просто килигиз? И дараматни гила, аварийный дарамат исятда авай, театр авай дарамат. Анал цӀийиди эцигзава, гьа кӀвалахар гьикӀ къерех жезвач? Лезги газетдин материалар, Эседуллагь Нурузбекова кхьена, газетрини амзава, и вопрос, суал къарагъарзава, и вилик физвай кӀвалахар исятда. Маса, вилик гьа вири хьиз гафар я. ЦӀи куьтягьда лугьузва, ну, Муху Гимбатович цӀи обещать авуна чаз фестиваль хьайила, гьанал экъечӀна вичин лугьун хьана, вири алай чкадалди. Гьадалай кьулухъ фестиваль ахъайдай чкадал гьана, цӀи чна хотя бы гъвечӀизал куьтягьда лагьана. Гьелбетда, ина кӀвалахиз са къулайвални авай туш, на гваз акуна, зегьмет чӀугваз исятда физ хьанач, гьа коридорда чна ел-ел и кабинетда кӀвалах ийиз, вуч ятӀани ийиз, тухуз, агъана, ам творчество туш им, конечно, ида уровень, вичин творческий уровень чавай къалур жезвай туш, неудобно я, маса, театрдиз фена хьизди, спектакль эцигун патал площадка хьана кӀанзава, сифте адан вири условияр хьана кӀанзава. Сегьнедин декорация. ГьакӀ хьайила гзаф четинзава и кар патахъ, гзаф четинзава. Чидач, мумкин, цӀи гила куьтягьда лагьана гаф ганвайди, гатфарихъ мумкин, белки куьтягь хьайила чун малый залдиз экъечӀда гьаниз. Гележег гьич КӀвалахар вилик фирай, чӀехибуру гьална кӀанзавай вопросар вахтунда гьалрай. Конечно. Виридаз регьят жедайвал, цӀийи залдиз халкьни къвен. Белки гьакӀ, зал, зал, иниз мумкин, къвен жезвачиз, кичӀе ганвайбуруз жезвачтӀа, зал, зал авай хьайитӀа, а вахтунда, къав, а вахтунда мумкин, гьакӀ къвезвачтӀа. Ну, гьадан гъейри чна агъана къалурзава хуьруьз исятда, хъсан хьиз ремонт авунвай чка я агъа. Там я дом детской пьесы. Гьана зун шад хьанвай, шад чна спектакль къалурна, и за эцигай спектакль авай тир. Жена по контракту лугьуда. Хъсан спектакль тир, осетинский драматургди, ада. Ана атана зал ацӀана, зал ацӀана гила къенлай вахт къведа ман. Пуд-кьуд спектакль къалур хьур хьизди. И чи ихтилат акьалтӀардайла, чи телетамашачийриз са кьве хуш келима квез вуч лугьуз кӀанзава, чи Гьуьрметлу азиз тамашачияр. Чухсагъул квез, гьелбетда, гзаф инсанри телеграммайра, гзаф инсанри чпин чараралди, гзаф инсанри гьакӀа заз, Къариман стхади лагьайвал, заз мубарак авуна зи ганвай тӀвар, чӀехи тӀвар, Дагъустандин. Муху Гимбатовича вичи эверна хьизди, гьам заз тебрик авуна хьиз, за вручать авуна награда, им зун гзаф шад я. Конечно, ида зак еке руьгь кутада. Ида зун обязывать, за гьана Муху Гимбатовичаз лагьана, заз рахадай ихтияр авани лагьана, буюр лагьана, за лагьана, за, бес лагьана, заз ида, заз гьакӀан ганвай тӀвар туш, им заз авунвай доверие зи Дагъустандин халкьди. Вучиз лагьайтӀа зун жуван творческий рекьелди эхирдалди за гьа жуван авунвай доверие кьилиз акъудиз чалишмиш жеда. Гьелбетда, конечно, бязибуруз зун чизвач, бязибуруз мумкин за вуч, режиссёр лагьайла вуч сад лугьуз исятда. Ну, чизвач ман инсанриз гьакӀ лагьайла. Ну, виринай четин пеше, за чиз, гьа четин пеше хкяна за. Ну, зун гила пашман туш а кардал, авуна кӀанзава жуван хкягъай пешедалди. Зун чалишмиш жеда. Къенлай кьулухъ мумкин я квез гьихьтин кӀани тамашаяр аматӀа. Куьне тамашаяр гзафбур лугьузма, Пери халум хци хъия, я тахьайтӀа Ашукь Саид хци хъия. Ну, чӀехи инсанар, чизвай инсанар гьам хци хъел. Са лишни жеда, конечно, уьмуьр дегиш жезва исятда. Заз гзаф кӀанзава, ни алакьдатӀа. Вун ни кхьиз къелем гъиле кьаз чизватӀа, кхьизватӀа, кхьихь, чна квез куьмек гуда. Куьне чаз куьмек це театрда тухуз. За умуд кутазва лезги театрдин гележегда еке хъсан гележег жедайдахъ. Чухсагъул куьн, сагърай. Чухсагъул квехъ, чӀехи агалкьунар. Чухсагъул, Къазимас. Сагъ.